Inte amin sa batin ti Apo. Beninte amin sa rabuen ti Apo. Beninte amin dayawen ti Apo tayo. Taisot salakan tayo. Upo bingken na taengan, nintay nga ti kanta, panang sarabuken Jesus, nga ari ti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinhatanok na. Hosana, Hosana. Upo bingken na taengan, nintay nga ti kanta, panang sarabuken Jesus, nga ari ti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Hintay amin sa batin ti Apo. Benintay amin sa rabuen ti Apo. Benintay amin dayawen ti Apo tayo. Taisot salakan tayo. Upo bingken na taengan, nintay nga ti kanta, panang sarabuken Jesus, nga ari ti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iti dito Domingo maawagan ti Filipino Mission Sunday. Dawaten tayo iti Diyos. Ta bendisyonan na dagiti amin na misyonero. Dagiti nangited ti biagda para iti panakaiwaragawag ti Ebanghelyo. Iti unag ti pagtaengan, iti unag ti gimong tayo, may sa tayo mo't na misyonero, nga mangiwaragawag ti Ebanghelyo na. Dawaten tayo, tamaddan tayo kumatipuso, nga agtarigagay, nga mangiwaragawag kin Kristo. Pagbabawian tayo nga rod dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo, ang makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mangasika, Apo mangasika, Apo mangasika.
mga asika. Kristo mga asika. Kristo mga asika. Mga asika. Apo mga asika. Apo mga asika. Apo mga asika. Mga asika. When na po mga asika. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y daga kapya, kadang iti tatawan na imbag, ti panagnaknakemda. Ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukma bandaka daydaya, wenda ka, agyaman kam ken kagapu iti, naindaklan nadayan mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos, sa ilangitan ngari. Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika na pumia Jesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika amangit ka, kadagiti basbaso ti lubong, kasiyan na kami. Sika amangit ka, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy arararami. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo ti nasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen.
Umararag tayo. Apo salsalak nibam dagiti agtalikken ka, no awan ka awan ti anyaman anaimbag wenno na santuan. Degdegam kat ti panangaasim kada kami, tapno babaen ti panangiturong mo, omiso ti panangaramat mi kadagiti aglaba sa pagimbagan ditoy daga, ket masalimet mitan milatta dagiti gameng anailangitan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. May basa na adaw na at parang Apo Kristo may sa at pagpagiging Manyan kaya't kumitan ko. Ibukat Apo at Diyos, lahat na maaari makasukat ang uray ng katawan pa yung ibaban. Andaan sito ng tao. At udang unay kat sa anda ang kanak aron isip makasapulang. Tapos nag-check pa ng uray ko panagpang tao. Katawan. Ano pinakita na sa puno kapala ang uray na nagpinakan ng tao. Nay ayaw siya pag-ito'y tinawad. Ket pinunana. Ang sipot na pinasip ang mag-uray ket tinawad. At saan ket at itlog na managyan. Pwendo kinabakna. Pwendo tigyan sa tigap. Ket ko tinawad. Para murang ka pinasip. Ket panakaaw. Awayan pinasip ket sipa. Ket awan ket ket. Kumahon na yan ang panagayan kalaeng umabot matapos. Tarik at upalit na gitilit. Dapat patek kanyang nagitilit. Yan di amin na tinabak na. Yuliwan nak ka di tiyag balbali ngayon. Kasi tinggarim kanyak agipin. Kasyang nakadi tap nagbiyaga. Gaputa tilikan mo ipagransaka. Ay ayatek dagiti bilibili. Pangpangrunak ngem ti puro abalito. Iti kasta sursurudeg dagiti panursur. Kagurak dagiti amin nga ramit anaul. Nakasdaaw dagiti panursuro. Darut tungpaleg ida ti amin na puso. Ti panakailawlawag dagiti panursuro. Pangked iti lawag. Ket pasiriben na ti awan adal na. So ito'y may basa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Inudingan na tayo ti Diyos nga agbalin akas ti anak na. Ammo tayo ang kadagiti amin abanag makipagtrabaho ti Diyos iti pagimbagan dagiti agayat ken kuana. Kadagiti nayaban na kas mayanurot ti panggep na. Dagiti pinili idin ti Diyos, inudingan na met ita nga agbalin akas iti anak na, tapno agbalin ti anak na inauna kadagiti adu ang kakapsat. Iti kasta, niyaban ti Diyos dagiti pinili na, saan nalaing nga nayaban ida, tudiket pinagbalin na pa'y ida analinteg. Saan nala pinagbalin ida analinteg, tudiket ibigay na pa'y ida iti gloriana. Isa o ti Apo. Agsao ka, o Apo, dumdumngit tuyadipen mo,
addaken ka dagiti sa uwa maka itetiag nanayon na biya. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sa uwa maka itetiag nanayon na biya. Ti Apo at ako kada kayo. Sa kumamit. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paiken ka, o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti tattao. Mayarig ti pagaryan ti langit iti gameng anaikali iti talon. At da tao ang nakasarak iti daytoy, ngem gaburan na metlaeg, ket iti ragsak na mapan na ilako amin na sanikwana sa agsubli tapno gatangin na dayta atalon. Mayarig pa iti pagaryan ti langit ti agtagtagilako nga agsapsapol iti napipintas a perlas. No masarakan na tinaidumdum ti pintas na, ilako na amin asanikwana ket gatangin na ti perlas. Mayarig met ti pagaryan ti langit iti iket, amaywayan no mapnon ti iket. Isang at dagiti mangalap dagiti ay isang at dagiti mangalap sa daag tugaw a mamaglasin kadagiti ikan. Ikargada dagiti nasaya at kadagiti tiklis ket ibeleng da dagiti dakes. Kastoy tumet inton aggibos ti lubong. Rumwarto dagiti angheles, ket ilasin danto dagiti dakes at tao kadagiti na imbag. Isebbadan to dagiti dakes iti gumilgil ayab nga apoy, sadyay agngarit-nget, agsangit ken agngarit-nget danto. Sinaludsod ni Jesus kadakwada, maawatan nyo kadidaytoy, wen insungbat da, iti kasta kinuna ni Jesus kadakwada, ngarod kayat na asawen at tunggal maestro tilinteg nga agbalin nga adalan ti pagaryan ti langit, mayarig ti agtagibalay a mangirwar kadagiti baro kendaan agameng iti kwarto a pagidoldulinan na. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Ang kay nga nalayos, sino tinakikalahi kada kayo? Ni awan samad, oh, adda, adaw, naalayo tayo sweldo yon. Iso, nagbagyo, nagrugit man ang dublyon nyo. Nagdalos kayo kay may matibagyo, dinarugitan, dublyon nyo, handa ka nga itednohan nyo nga apan dublyon. Idi kalman, idi namun punak, dua di naggiddan, damdamagag kadakwada, no dagi di nakipamunpon, no nabuya da, adijay Jessica Suho idi, nga partin sa tikalingga, adijay, nga ti itsura, dagi jay pansyon, adda nagsinan helikopter, adda nagsinan eroplano, adda nagsinan barko, adda nagsinan lugan. Kas jet itsura da, diya kamo no niya ti purpose dagi jay nagaramid. No art ko na adamo nga ta, arte mo't nga ta. Wano, diya kamo. Kada tayo mo't, datayo no kukuhan ka, pansyon, tailsan tay pay, tapno nga mapudutan di na tay linungan tay pay, di tay pay lanap nag-aladan tay pay, baka makataray pay di minatay tayo. Di magkasi kanya tayo. Kay isuda, nagsinan, di jay, nagsinan, nagsinan, nabuya lang jay, jay, ayan ti Jessica Soho, idi day jay. Kung kunak kanya da, wan mayat mat siguro niya, no da tayo, no anya jihilig tayo, isumot ti pagbalinan ti pansyon tayo. Kasla ko di jay singer idi. Sino di jay singer ay musician? May sa kanya da,
Idi natay jilungon na nagsinan gitara, ta iso nga rod ti gitarista niya. Kuno kas di mga takan niya tayo. Sigurado nga dagitoy ako light ako nga nagsinan 2x2 ada toy. Adda atansan na di murdong na nagsinan 2x2 ano. Pansyon mo kumang daya ang no mahilig ka ti 2x2 di iso nga tamot ten ah. No anya di hilig mo nulugan di nagsinan lugan. Idi kalman adda nagpapukis kami. Idi ko adda simublat nga nagpapukis kunak no na pukis mo nanginginan sa mo di pukis nagamda kami kita awong mo naksay ay tinaksay gayam kiday. Kuno iso hilig mo di nagsinan kiday tumo data pansyong mo ipakadanaga ka kasano nga tamo no kita babaero ti. Ang kitaan niya sa bali panuno iyaw. Kasano nga tati pansyon damon ka. Motor, siyempre pagiluganan da, ang da kayo mo sa bali man panuno yo. Kaya lalakiro nga rod. Lama. Cellphone, tayo iso nga rod ti pagkontak na. Nung kita nyo ta utek yun, nakaparpartak. Siya nga tamon niya, ihilig tayo niya. Huwag kalakas jay. Kunan na ngamin dito ibanghelyo. No ayan na ti gameng yo, at damot ijay ti puso yo, kaslakas jay ti ibagana. Nga ti ibagbagana, maiyarig ti pagarian ti langit, itikas may sa agameng. Nakali na ijay talon, inla ko na amin, apan naginatang day ta atalon, tapno matagikwa na jay gameng. Or, day kapi agagatang ti perlas, nakagakita, tinakapinpintas a perlas, apan naila ko amin, ako kwa na, tapno magatang na, day ta nagpintas a perlas. Kaday ti gameng, para kanyak, adda dua klase ti gameng, anya day jay. Adda day ti gameng atartari gagayan tayo. Kaya't nga sa awan awampay kada tayo, ngam tartari gagayan tayo, nya? Kakaawatan tayo? As pangarigan ko ma. Ay, gati padak aman nalon. Da kami manalon kang madimakkel. Kinanipod makitaltal, nagtalon kami, awan ti kukwami ataltalunin mi. Makitaltalon kada kami. Ketitonggal tarigagay ti makitaltalon, kaanun to nga tamot apo nga sarili mi, bagi mi daytoy atalon. Dayjay ti gameng atartarigagayan. Iso nga, ipapatim mo ti agpabasa, dagiti dadduma, mapandapay ti balasiw taaw, agabrod da, tapno gatangen da, dayjay tartarigagayan da, gameng. Kas pangarigan ko mamot, anya mo dagitay na awangkan niya tayo, ang da kami mot aka, kunami mot aka, tigamang mo mot, no, dalakit di pagbalay mo, agbalay ka mot, haan adakes. Tadi nga dimakkelan mi nga balay, ay apaw, ada second floor na social kami mot, ada second floor may, tadi yung kunamot niya. Amuyo ti sirok nga sao. Oh, sirok. Di kamin balay nga usod, ayan mi idi, na nga to. Adda second floor na nga tabla, adda agdan mi nga nakarasras dok. Pagulpi nga kasjay na iso kakaasi ti bakit nga umulog. Mga pakasjay pangato kasjay. Kajay titini nya naganan tabla jay datar na no agtudo agbukol ta bumlad nga rod. Tama ba? Masiparod kanton nanyo nga mo dati ta rich kids kayo. Jay bubong na panaw nga no kinutkot ti billet sigurado no nagtudaw adat tamanan. Planggana, lupot, batya, kada kote aglilinya nga nakakabil ijay. Ijay sirok mi, amuyo tay nagalem. Amuyo ti galem nga sao. Da kami ti pagsiminto day diinang ko, mga latay takki no ang ilipulo na iti dagakin pitak, ipanas na di sirok ka nalinis. Anyo nga amu day ito ita naiyanak kayo't siminto. Kaday jay ngam no pa nagtotoo daw ay apo. Uray mang mangang kami aka nalubong nga rod iyayan mi. Jibay akin baba jibay sirok mi kunami nalubo pag naanti danom. So mangang kayo ka with all the alinta nga aglalagtod jay dagitay nya diken kada nya mo na mo ti diken kas jay. Iso mga ano daytay makawaya ka anya mo ti tarigagayam mabalbalyan kumamot aday ta masimpa kumamot aday ta nga pagtaengan haan. Di nga ro tigameng mo. Kada kayo nga naganak nga han nga nakagunod nga nagbasa, anya ti gameng nga tartari gagayan nyo, ipapati yo ti agpabasa, iyutangan nyo,
Dagiti daduma la ilako tay amin nga tapno makabasa laeng taapaya. Education is expensive kunada. But ignorance is much more expensive, han? No awan adal mo talaga ang nagrigat. May sala nga perma ni abogado manon. No. Perma, gasam ta signature na nagbatit dudu alita chik kunanak 500 dan. Ni doktor indi na dinnes na laeng madatay butog-butog kunana umanges ka kunana lag 1.5 ban. May amagkanyak ako naklaeng nalpasan na niya kay Dain. Awam mo ti limit na yung ko na ako depende ano. Idakdakil ko matay ka bayad ka dakkel wenno. Ay madima. Batit laeng nagbiag ka pa ay. Hindi ko na nangarot. Iso nga no datayo nga nakakitan nga nukurang ti adal na rigat di mat. Iso nga ti gameng tayo mat ikarigatan ti ag pabasa. Iyotangan tayo. Dayi ma ti gameng tayo. Kay di mat no da kami nga rod ka no dalumabas nga jeep ti permit tapok no panggam agbasa kamaten may hangag sardeng. Paspasa makamaten sa bayam agbitin ka. Kinton tumpuak ka paspasam mo laeng tano agtader ka maibaltog. Kasi kanya mi idi kitatamo no adda ko mamut alugan daya gameng mo dayjay tartari gagayam. Kala dito ebanghelyo nakakita ije talon ti gameng apan na inla ko amin gatangan nakaslakas di mo ti gameng kanya tayo. Kayat tayo mat nga maaddaan awan problema dayta. No kayat tayo mat dagiti daduma ag-migrate data padasen ta mo ti sa bali nga lugar. Gameng dayjay tarigagayan agameng. Ngem adda mo dagiti gameng nga ana isagot kanya tayon. Adda tarigagayam adda met gameng nga adda kanya tayon. Isugarod nga no, di tarigagayam agameng no kayat mo nga alaen ipapatim ti agtrabaho adda ti pusom. Ipapatim ti agadal takayat mo guminawa dayjay pusom. Ipapatim nga nasaya at agurnong takaya mo gunuden. Ngem addan dagiti gameng nga adda kada tayo ngano dadduma awam mo iji puso. Anya dagijay tinarigagayam ko matinagadal naikang ka ti trabaho gameng mo data. No ti gameng mo kag trabaho ang mangisuro no dadduma nagaddayo mo iji puso haan. Apay gamin nga nagmismistraak aya. So kinaya mo. Tigamang mo na nyaman di opisinam, no datuma, no pagtrabahuam, at gamang daytan. No anya di estado ti biyag mo, gamang nga inted na dayta. Ngam no datuma, nagaddayo mo iji puso. No ama ka, gamang dayta, ipapatim ti agtrabaho. Si atem apakanan, si atem apagadalan, adalam anasaya, at gamang mo ta pamilyam. No inaka, gamang mo dayta. Ti karon ang tumag ka, makauma kayaw! Isubli kay to, palagat na naggap-gap. Isubli mata, naggap mo, ta anak mo, no naggapuan na. Gamang mo, ngam no daduma, nagaddayo mo, dijay. Puso tayo. Kaya lasyak ko ma, uri ka padi ka, tinarigagayak tatanaga na alakon, kinapadin. Gamang daytan, nga inya estado di biyag mo, gamang mo. Ti karon na no daduma, ala, nabanbanog, awam mati sayaat na nga pakakitaan, apadi, inggit uyong, alam mo la daytay, alaan na mga na, awam mati espiritu na, ayan na di puso na. Iso nga no, amoyo kakabsat dayta, gamang yo, gamang tayo, estado tayo nga inted ti Diyos kanya tayo, no saya atin tayo, isumat ti pakaisalakanan tayo. Ala ko manisan Isidro, mannalon, sinayaat na, nagkarkararag, isot nakaisalakanan na, dagiti nagpamilya nga sa santo, sinaysayaat dati nagbiag. Iso ti gameng da dayjay, prinotektaran da, inaywanan da, inayat da di gameng da, isot na kaisalakanan da. Kano dadduma gamin, wen adda tay ditan, ngam no dadduma di puso tayo, sa balimot ti kaya na. Iso nga adda dagitay tartari gagayan, adda mo daytay kunatayo nga gameng nga tartari gagayan, adda mo daytay gameng nga adda kingkan. Kadi sa ludsuden na, no tari gagayam, ited mo di puso. Ti karo na, no adda kingkan inted nan, ayan na di pusom.
No daduma ka nagaddayo. No daduma ka maumuma tayo, nabanbannog tayo, no daduma ka di tayo kayaten. Di estado ti panagbiag tayo, ulitin tayo. Iso ti agdan tayo, ti panakaisalakan tayo. Na maestra ka, agop opisina ka, agserserbi ka kadagiti tattao, iso ati armas mo, tama isalakan ka. Haan ka mangalat ti armas ti sabali. Ngam amuyo kakabsat, no pagtipunan tayo di tartari gagayan agameng, ken di naisagot agameng, may salaeng metap no pumintas daytoy anya dayjay, aramaten tayo ti armas akang runaan agameng. Anya ti kang runaan agameng tayo. Awan sa bali nun haan nga ni Apo Isos, agsubli tayo king kuana, ntatta ko mga aldaw. Apay nga dakat toy, gameng mo ka din ni Apo Isos, nga tay makariingkan ka imbagamon nga darsen tayo ti agrubwat, intay makimisa, apaya, kayat tayo, kayat ko, ti makisao kini Apo Isos, kayat ko nga na ni Apo Isos, ngamin kang runaan agameng ko. Baring ano di puso tayo nga imay ka, ibilbilang tayo nga ti kang runaan ti amin ni Apo Isos nga iso ti gameng tayo. Nakalaksidan iti kabisi ti lubong tayo, ala, itantan mo pa'y laeng ta panagraep mo, itantan mo pa'y lata panaglabam ta, kakaisuna nga naginit. Amok nga doon, naka-upar ka na kayo, darsem father ka na, yung panagibilag ka, aldawan. Haang kumaa nga iso, ngam ti kang runaan kumani Apo Isus, ta iso ti gamang mo. Tinarigagayam ti imay, ta iso ti kapatgan iti biyag mo. Ngam no day tapusom mo, no, hangan ni Apo Isos, tigamang mo, awan laladot ka, nagarbis labasit ka, nagsulit. Ag-online knockdown. Kita niya. Adama online ni Apo Rupaw. Haan ang umanay, no iso tigamang mo, iso day sakripisyo. Amuyo ni Apo Isos nga kang runaan agamang kakabsat. Iso na ti mangurnos ti amin. No adda ni Apo Isos king ka, nga iso ti kang runaan agamang mo, day tartari gagayam, itednan to. No adda ni Apo Isus king kano agtalag ka king kuana iso ti umuna agameng mo, no anya dayjay plano mi ti panagbiag mo, itednan to. No anya mo di naisagot king kaagameng mo nga pakarikutam, pagproblemaam pakarigatam, no iso na ti ipangpangrunam urnosen simpaen nanto. Iso nga rod nga kunana ulitin tayo jay pagsasauda, it is good if you have penny in your pocket, coin in your pocket, but it is better if you have Jesus in your heart, kunana day dyan. Iso nga day tatartari gagayam agameng mo, day ta pakarikutam agameng mo nga addaking ka, anyaman, no iso na ti kang runaan agameng mo, ornosen nanto, saya atin nanto. Iso nga tatakakabsat, alaga congratulations akada kayo nga adda ditoy, hanla ko mga naidagas, hanla ko mga umay agpapicture, no di gapukin ni Apo Isos nga iso ti kang runaan agameng. Simpaen na amin, ornosen na amin. Anya mo ti magungguna tayo, no isakit tayo day tang agameng, nga adda kada tayo ni Apo Isos, tarigagay agameng kin adda kada tayo. Kanya ti magungguna tayo. Kunanad ti maikatlo nga pangarig, anya ti pangarig na, maiyarig iti pagaryan ti langit, ti agdakdaklis, mangiwayat ti iket, maala na amin aklasi ti ikan. Into no maisang atda, agtugaw danto, pilyon da, dagiti napipintas, nasayaat nga ikan, ikabil na ititiklis. Amuyo titiklis? Basket. Ikabil da ititiklis, dagiti haan na nasayaat, ipurwak da, agngarit-ngat, kaya na nga sauan, no sika, impatig mo tagamang mo, pamilyam, relasyon mo iti kakabsat mo, iti pagtrabahuam, iti panagserbim kadagiti tattao, makaayayo ka ti imatang na gameng na kamot. Alaen na ka nga ikabil iti tiklis. Ngam no ti panakilangan mo ti kakabsat yo, ay sus apaw. Halakal agrup-rupa nga ampapagat, amuyo ti ampapagat. Idi ubing kami kunada kas agrup-rupa nga ampapagat, kunada tatip ampapagat idi hammi kayat, ipadpadawat na kanyami haan. Tatanag nginamutan. Uri de tabutitay, kugkog tarmila ini, padakkilim medyo tiyan na sa amin, ibato-bato na pangkamagsilaw, tataga masinagayam. Kaya uri ka kunada no, kala ko maji ikan nga pangarig na.
Apay, no makaay-ayo nga ikan, apay niya nga rodmat, butiti ti umuna nga pidutin na. Haan ngam no nasayaat ka, no ipatig mo day ta agameng, no ammom ti agserbi ka dagiti tattao na, ay nasayaat ka nga ikan ikabil na ka ititiklis na. Sika ti umuna apilyan na. Ngam no ti panakikaarubam ka kasla ampo, ammoyo ti ampaw. Nanyo man ammo, nanyang ti ammoyo nga ikan aya. Salmon? Ammoyo na di ampo day tinini, no iukrad na di ko anak ado nga tudok-tudok na kasla singil na. Agpanpana kami, into do di gada kam di unag tidanom, into do di kadwang agpanpana ko, haan ko na, hamualalaan ko na, pinidot ko, so tudok kami, ampo di natirag, kasla kala ampo nga awampay mayat nga umasidagking ka, kabukbutang da ka, kasla kala ampo nga agpaspas nga agberbirok lati kaap-apa na. Kas ano nga rod nga alaan na ka nga ikabil ititiklis na. Kiso da ito'y kuna nakakabsat, no ipatig mo di gamang mo, no adda di pusom, tartari gagayam man nga agamang wano, di insagot na king kaagamang, no ikam ti puso, saya atem o saramti na pudpud no agamang ni Apo Jesus, alaan na kanto ititiklis na, kayat na nga saun, maayayo ti Diyos king ka. Kakas ano ti pagrukudan no maayayo ti Diyos kada tayaw. Rukudan tayon akadagiti kaaruba tayaw. Nawan makakaarubam, laod daya abagatan amyanan, kaslakala ampo, ay kadelikado kan. Panagrupropam ka awampay maayayo agmisuot dano makita da kata kaslakala na kamisuot nga ampapagat. Ay awanan na kaslakala na kamisuot nga ampapagat nga awampay maayayo taro ay kaalangan nga alaan na kajitiklis na. Although nadalos tapusom ko namang marukod tayo no addagameng, no ipatpatig tayo dahi taagameng, no ni Apo Isos tigameng tayo, mariin na kadagiti daduma. Maayayo da kadiking ka. Sakbay nga maayayo ni Apo Diyos king ka, kaarubang pay kadwang pay maayayo kadiking ka. Kayat nakakadi akadwa. Wano likliklikan da ka. Tanya nga gapo, mangutang. Ay, sorry. Chismosa. Kasano nga tamo ti pansyong ti chismosa? Uno mangutang. Kala ko maday jay. Tangsit. Inya nga kasano nga tamo ti pansyong ti tangsit niya? Kasano nga rod nga maayayo ni Apo Diyos na ija ka aruba, awam mo ti pan na kaayayo da. Ngam automatic dahita kakabsat no, na Apo Jesus, iso ti kang runaan agamang mo, ore dagiti tartari gagayam ited na, ore daking ka aywanan na, no ni Apo Isos ti kang runaan agamang mo, awan dua-dua, oray adda pagkapsutam, oray adda basol mo, oray adda pagkurangam, maayayo ti tao king ka. Ngam no awan man la Apolos ti naayayo king ka, ibalang nakajitiklis na. No awan man la ti mapagustuhan king ka, ay kainjak amoa, ipadawat na ka, kasla ka nga taang papagtiro pa na. Kaya diyan mo ti pagrukodan tayo kakabsat. Iso nga no ni Apo Isos tigamang tayon, sigurado, ornusen na, simpaan na, alaan na tayo, ijay tiklis na, maayayo. Oray dagiti kaaruba na, oray ti pamilya na, oray ti trabaho na, no ni Apo Diyos tigamang na, maayayo daking kwa na. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin amakita ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Yesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos. Nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos. Naiyanak san anaparswa. Diyos sa kasmetlaang iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem.
nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulis sa dilangit, kat si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, kan dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Pinennek na tayo, ti apo, iti ayat na babaen, ti panangibaon na ti bugbog tong nga anak na. Winayawayaan na tayo iti kawar ti basol, ket inikkan na tayo tinaan-anay agrasya ken bendisyon na. Ngem gapo ti kinarasi ti panunot, nakem ken puso tayo, at to'y tay asipapakumbaba dumawat iti tulong na, ket kuna tayo iti tunggal panggep, apo ipangag mo kad dagiti araraw mi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan, bisan to papa, dagiti obispo ken papadi, kastamet, dagiti katulungan da, iti ban nakaisayang ka, tinakristiyanwa na pamati, tapno si papasnekta kuma ang mangiwaragawag, tinaimbag adamag, iti amin a lugar, kumararag tayo iti apo. Agpaay kadagiti opisyal di gobyerno, ken amin nga addaan ti turay, tapno sang kamaysada ko maamang ipatungpal ti talna, kapya, kinalinteg ken rang ay dito'y pagilyan tayo, kumararag tayo iti apo. Agpaay kadagiti agsagsagaba iti na dumaduma a sakit, dagiti maidadanes ken marigrigat, gapu iti killo nga aramid, ken kinaawan hustisya, tapno sa anda kumaamaupay a dumawat ti panarabay ken tulong ti Dios, kumararag tayo iti apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo anayaw awan gapu iti na dumaduma a pammati, ken adu apak kumikuman ti pagtibiyag, tapno masarakan da kuma iti napudno adalan nga agturong iti biyag nga agnanayon, kumararag tayo iti apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo, anapanen iti sabali a biyag, tapno magunod da kuman ti lawag nga awan patinggana, kumararag tayo iti apo. Agulimek tayon tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Raman tayo pa yung ikararagan ti special intention da Gordon ken Luis Bernadette Bruce. Ama ana ilangitan patgam kad dagitoy araraw mi, tulungan na kami nga agbiag, itinalinteg, tapno agtalinaed kami ang makaiayo ita imatang mo, dahito iti dawaten mi gapumetlaan ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amin, o Apo, nga insagot mo, nam ay kenrigat, when amin ko, umay ko idatong ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa apagyaman,
Apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikarian, nga umawat tibagi kendaram. Bunga tibanog kenling mi, hidatun mit altar anapnuan sudi, amin haragsak lading mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga pumi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikarian, nga umawat ibagi kendaram. Amin o Apo nga insagot mo, nam ay kenrigat wen amin ko, umay ko idaton ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikarian, nga umawat ibagi kendaram. Bunga tibanog kenling mi, hidatun mit altar anapnuan sudi, amin haragsak lading mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga pumi. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Yapo aten na pamadagiti daton kadagita imam. Ket may paay pakidaydayawan, ken pakigloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kad dagitoy daton mi, naggapudamit laing itaimbag mo, aramidem kad tagrasyam, taday tinasantuan a misteryo, pasantuen da ti agdama panagbiag mi, ket iparagpat da kadakam ti agnanayon aragsak, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Dalan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karikit rumbeng. Podno unay may kari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi, babaen ti pannakayanak na, pinukaw na ti basol mi, babaen ti panagtutuok na, impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaen ti panagungar na, ket inlokat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli kan ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno, ti pannakaidaydayaw mo, gat kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin naparswa, ti langit ken daga, napnuday ti pakaidaydayawam, Hosana iti kangatwan,
madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo, husana iti kangatuan. Pudno nay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubuayan ti amin akinasanto, dawatin bingarod ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tada ito'y ti bagik, iso mayawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panabunga, minsalakkan manubot isang alubungan minsalakkan manubot isang alubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami a makirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo laglagipam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayem ti ayat na Diyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
sa dilangit, madaydayaw kuma. Tinagan mo, dumteng kuma, ti pagayang matumpal kuma, tinakem mo, dito'y daga, akas sa dilangit. Idem kadakam, ti aldaw ito'y, ti kanen mi, iti pati na yung aldaw, pakawanemet, ti basul mi akasmet, pamakawan mi, ti basul, lagi tinakabasul kada kami, tinakamit, baybayan, no manugot ti sulisok keti, salakan nakam ketiti, dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan di panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Kakukwam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti agnayon na din, tuwag sarday. O Apo mi Jesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak, itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Dios sa mangika, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Dios sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Dios sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, idem kada kam ti kapya, idem kad ti kapya.
apya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadag ti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ti may sala nga sao, mapaimbagton, ti ka. Tumangadakin ka Apo, kitiyeb kas ko, tuy arararaw ko, itaasim kenayat mo, inakitalik, tuy asug ko, tumangadak ken ka Apo, itiyeb kas ko, tuy arararaw ko, itaasim kenayat mo, inakitalik, tuy asuk ko, naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakad kibinen alaen ka tarabayen, alaen ka saranayen, tapno talenay na bukod mulaeng, naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, kakad kibinen alaen ka tarabayen, inkasaranayen, tapno agtalenay na bukod mulaeng, dagita imam ipatay mo, pukawem sipnget ibiyag ko, tasikalaeng tibagnos ko, ngagturong kinapudno, taimam ipatay mo, pukawem sipnget ibiyag ko, tasikalaeng tibagnos ko, ngagturong kinapudno, naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, kakad kibinen alaen ka tarabayen, alaen ka saranayen, tapno agtalenay na bukod mulaeng, naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakad kibinen alaen ka tarabayen, alaen ka saranayen,
tapno agtalenay da bukod mulaing. Siya sinuwag malagip mo, marik nampay ka di amin nasugsugat ko. Agasam ka di dao Diyos nga Apo, pasantuem kinakurapay ko. Siya sinuwag malagip mo, marik nampay ka di amin nasugsugat ko. Agasam ka di dao Diyos nga Apo, pasantuem kinakurapay ko. Naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala. Inkakat kibinin nalain ka tarabayin, halain ka saranayin, tapno agtalenay na bukod mulaing. Naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala. Inkakat kibinin alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno agtalenay na bukod mulain. Kumararag tayo. Inawat mi Apo dahi na Diyosan na sakramento, apangilagip mi ti panagtutuok ti anak mo. Ipaay mo kadita dahi ti imparabor asi aayat ni Kristo, agbanag apakaisalakanan mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Agtugaw tayo pagbiit Apo. Manipod no bigat, Lunes aging gana no Biyernes, maaramid ti retreat dagiti amin nga papadi ditoy Northern Luzon, manipod Pangasinan, aging gana jay Cagayan. Agmay-maysa kami nga agretiro ijay Bagyo, para ti pan nakapadigdigmanen, ti na espiritu na panagbiag, panang pabaro, ti tarigagay, agserbi, kari nga agserbi, iso nga ikararaganda kami Apo. Iso nga awan ti padi, daytoy makadomingo, numatay kay tatanga Domingo no balbalaken nyo, iyuray yo, ta awan ti mamunpon kada kayo. Iyat atidog yu basiten, no huwaybesen ka mamatay kayon, ipabiyernes yo, kasjay. Awan ti agsaksakit, ngam ti opisina Apo, nakalukat latta manipod Martes, aging gana ti Biyernes, ngam dagiti importante apapiles, haan nyo nga maala Apo, maala yun to no sumangpet kami ngam may papandi pa nagpa-schedule Apo, nakalukat latta ti opisina. Awan sa baling aramidan tayo Apo, ikararagan nyo dagiti papadiyo. Takasapulan mi unay ti kararagyo, kastamot nga ikararagan da kayo. Tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo kat awatan tayo tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kay kumati Diyos kat aywanan na kayo. Pagranyagan kumati Diyos tilangan na kada kayo kat kaasyan na kayo. Iparang kumati Diyos tirupan na kada kayo kat itad na kada kayo ti kapyana. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba kat agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasin din na santon amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Aldaw panagyaman tayo
kakabsat. Yaay ni Jesus Dios tayo kinayat. Adungal daw tinaglabas kaniyak. Ngimday tuyen timang ted pudno aragsa.